Duarbagori 26 Constituency keparlo Diplukangbob along APHLC atum 6 schedule program padopon. Pini Duarbagori 26 Constituency keparlo Diplukangbob along APHLC 6 schedule awareness program padopon. Bangso amei kechari abangphu lake Dorsing ronghang pensi charippn. Lapen me kepha alamthe kethan lake Relip ingti pensi thanpon. Lapen bangso amei along Duarbagori APHLC maiphu Mondorsing Engti chetong dun. Lapen Mondorsing Engti pen rat aphan 6 schedule aphuthak rat aphan jumesen pen thanpon. Lapen Diphumuk apirthe lake inglong tartar hadak network putaave. Towar mesen ave lapen kidamtang ningkan ko anpen lo neta majok a sorkar ta humri dama bang ave pinlang non APHLC asong atum det lang pusi rat atum ningjirinti. Lapen sorkar pen thangna ta kerablong lepin lang putan nang chethandun. Lasi hala bangso inglong arat aphan APHLC asong jongsi ki hailo pulo tangte kenang jia son anta pipajir ponpo puta rat aphan ning pathe tekang. Lapen bangso amei long hadak ar mukado kawe pen bang pharo isira phokep an chetong. Lapen bangso amei long mesen pen pachun po. Bing lada Diplumuk along na tum nangka humri alamthe thani zima. Ini tum dak Diplumuk Duarbagori sisi isi tim hoi pen kewang kela hello kili tu isi tu awareness mate kirok to amei nang padoji parti nele tum pini dak Diplukangbob nele tum pini Diplumuk polar ke nele tum Diplukangbob nele tum isi pen amenda yer tekang no apen rada tum pananta nele tum pini maso awareness long se ore isi dur ke pachun dia phan apen karbiang no ayak ding klui pen kemen 244 ke pachun ji aphuthak sa menele to da Diplukangbob arada tum penele tum singki citan tekang lo apen non kewang jelang an bang ke alang litung ketame yang cak dulu je episode pangselang tum ning kitelo apen episode long si mumu tame nang tem non tipo apen japong herang man tame nang cerap dun ko putelang litung ning tempat sama cipidun apen itum ning tarong pilo apen non anto se yang kicin yang pok dunyi tum tatula ate mo nele tum dai tholong mark joining biji ala so nele tum da arab tumanta angkon poku nele tum mathala tenang itu labangso nang tum dak Diplukangbob pu labangso arong along nang tum APHLC pe nang tum ka humri dam kewang ke ladak rong ko an ka chetong pen se ladak labangso awareness program ki big lo ini bangka dak Diplukangbob long ke ronghom arat tung chetong lo apen ronghom arat ta chetong ede atema idoni nu tenang dun cholo lape atema pipolo pute non bangke sok kerot me kiti apor posi alang litum ningkan kang tim kecho nang dia sok sang ke chirin nang ko posi alang litum tetame nang chetong non fq ne delo asin ningo ye pen alang litum tetame ning oi pon ri posi nele tum panang cipudun lo kiwang jelangan meetingan bangke alang litum an kana chetong non popu telang chana cipidu ang tela bangso Diplukangbob pu labangso APS ke kona se puri iglo so Diplukangbob po APS diring long si puri dun lo pen hadak diring long APS ladak Diplukangbob po arada pan ke ha Richard ningkan ho alang li MEC kielo setame laningkan po setame da nang kilang po we rat pen nang aching kijitan tawe pen ladak ayada warsai setame kipite konong le puse rada tum pen setame ladak lam yang yedun pen ke nini tum panang thandu tela bangso lam nang thana puthak ente lang litum rong pen ke pachini dun jia phangal tum arju pon ijima nasi non alang litum dak Diplukangbob rat tum ta non